Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Ffracsiynau rhannol bellach. Enwaduron wedi sgwario. A ni'n mynd i gario ymlaen gyda yr thema gyda enwaduron llinol, fel wnaethon ni yn y fideo blaenorol. Welon ni 2 ffactor llinol, neu 3 ffactor llinol. Nawr ni'n mynd i edrych ar enwaduron wedi sgwario. Mae'n edrych fel bod dim llawer ni'n gallu gwneud gyda mynegiad cymerebol fel hyn. Mae x plus 3 dyn ni dros x plus 2 wedi sgwario. Ond fe allwn drio a'i symleiddio fel bod ni'n gallu ei integru yn haws. Rydym yn edrych am rifen unig ar gyfer y rifiaduron, y rif ar y top. Rhif ni angen ar y top, nid mynegiad gyda x yn fe. Fellwn gyflawni hyn wrth ei ddad elfennu. Felly allwn ni edrych ar ffracsiynau fel a dros 1 o'r ffactorau'r gwylod, x plus 2, a b dros yr ffactor wedi sgwario. Fel llwch chi feddwl am, os ych chi a rhywbeth dros 4, gallai fod wedi bod rhywbeth dros 2 a rhywbeth dros 4 i ddechrau. Gallwn ddefnyddio'r dull o gymharu cyfernodau a wedyn llosi trwyddo gyda x plus 2 di sgwario. Felly ar y chwith, mae x plus 2 di sgwario yn mynd i ganslo gyda'r gwylod, gadael ni x plus 3 ar y top. Llosi yr term cynta ar y dde gyda x plus 2 di sgwario, bydd un o'n nhw'n canslo, gadael fi x plus 2 llosi'r a. A wedyn y trydydd, yr ail derm ar ochr dde, mae'r x plus 2 di sgwario yn mynd i ganslo gadael fi b. Felly dyna'r mynegiad sydd gyda fi x plus 3 yn gyfateb i, cofiwch y 3 llinell, a lluosi x plus 2 plus b. Os cymharwn ni cyfernodau x, mae 1 dyn ni ar ochr chwith a x dyn ni ar ochr dde yn unig. Felly mae a yn mynd i fod yn hafel i 1. Ar gyfer y gysonyn, mae 3 dyn ni ar ochr chwith a mae 2a plus y b gyda ni ar ochr dde. Na ni'n gwybod beth yw a, felly ni'n gallu dod o hyd i beth yw b. Felly 3 yn hafel i 2 llosi 1 plus b, felly mae b yn gorfod fod yn 1. Felly yn elfennau ni, yn ffracsiynau rhannol ni o'r ffracsiwn gwreiddiol, yw 1 dros x plus 2 plus 1 dros x plus 2 wedi sgwario. Os ych chi angen trio cyfuno'r hynna, byddwch chi'n dod nôl i'r mynegiad gwreiddiol. Os na ddull taclusach i gael? Wel, falle mae ffordd taclusach a chyflymach i edrych ar hyn byddai ail ysgrifennu y ffracsiwn gwreiddiol i fewn i x plus 2 plus 1. Na dewis x plus 2, achos dyna beth sydd ni ar y gwylod. Os cymerwn ni x plus 2, felly ni ffei ganslo nes ymlaen. Felly x plus 2 plus 1 sydd gyda ni. Llwn ni gwahanu'r ffracsiwn yma ar y dde nawr i x plus 2 dros yr enwadur plus 1 dros yr enwadur. A ni'n gallu gweld nawr bod ni'n gallu canslo'r x plus 2. Gadael ni 1 dros x plus 2, mae un o'r yna yn canslo, a 1 dros x plus 2 wedi sgwario. A dyna beth oedd gyda ni tro diwetha. Termau sy'n ailadrodd yn yr enwadur. Os oes enwaduron llinol eraill gyda ni, fel, os byddai angen dad elfennu mynegiad cymerebol fel 9x plus 9 dros x plus 2 di sgwario a x plus 1, llos x plus 1 ar y gwylod. Rhaid cadw mewn cof yr enghraifft blaenorol, beth wnaethon ni gyda'r x plus 2 di sgwario, y ffactor wedi sgwario. Felly, golygir hyn y byddwn yn ei ddad-elfennu yn y modd yma. Felly, a dros y ffactor llinol, x minus 1, plus b dros 1 o'r x plus 2 sydd wedi sgwario, a wedyn c dros yr x plus 2 wedi sgwario. Gallai fod unrhyw un o'r hynna gyda ni yn 0. Felly, rhaid yn nawr llosi trwyddo gyda enwadur yr ochr chwith, felly ni'n mynd i llosi fe gyd
gyda x plus 2 di sgwirio a x plus 1. Felly, bydd yr ochr chwith yn canslo. Na ni wedi gosod beth ni'n lluosod gyda ar ochr dde gyda bob term. Fel chi'n gallu gweld beth sy'n canslo. Felly gyda'r term cyntaf mae x minus 1 yn mynd i ganslo. Gyda'r ail derm mae 1 o'r x plus 2 yn mynd i ganslo. A gyda'r trydydd term mae'r x plus 2 wedi sgwario i gyd yn canslo. Gadael fi gyda a lluosi x plus 2 di sgwario, plus b lluosi x plus 2, lluosi x minus 1, plus c lluosi x minus 1. Felly mae'r ochr chwith yn cyfateb i'r ochr dde. Gallwn nawr gymharu cyfernodau pwerau x neu wrth amnewid gwerthoedd mwyn dileu un neu fwy o'r cysonion rydym angen darganfod. Ar gyfer cymharu cyfernodau gallwn ddarllen bant y gwerthoedd am byddai'n fwy diogel i ehangu'r ochr dde. Os ych chi moyn cymharu cyfernodau, mae werth ehangu mas, lluosi mas yr ochr dde. Felly mae gyda ni ar ochr dde x plus 2 wedi sgwario yw x sgwar plus 4x plus 4. A x plus 2 lluosi x minus 1 yn rhoi ni x sgwar plus x minus 2. A wedyn mae cx minus 1. Casglu'r termau, gyda x sgwar mae a plus b gyda ni. Gyda x mae 4ax plus b plus c. A wedyn gyda'r cysonion mae 4a minus 2b minus 1c. Felly nawr ni'n gallu cymharu cyfernodau gyfer x sgwar, dim 1 dyn ni ar ochr chwith yn hafel i a plus b. Hafaliad 1. Ar gyfer x, mae 9 ar ochr chwith, 9x dyn ni, a mae 4a plus b plus c dyn ni ar ochr dde. Ar gyfer y cysonion, mae 9 dyn ni ar ochr chwith, yn goffo cyfateb i 4a minus 2b minus c. Felly trydydd hafaliad. 3 hafaliad, 3 newidyn ni angen dod o hyd iddo. Llythyren anhysbys. Nawr, gallech chi wneud ni'n mynd i gweithio trwyddo fe y ffordd yma, ond gallech chi fod wedi ado'r ddau yn, felly byddech chi'n cael gwared y c a byddech chi un hafaliad yn a b a hafaliad 1. Ond ni'n mynd i wneud e fel mae'r gweithio allan yma yn wneud, felly ni'n mynd i osod 1 mewn i 2. Felly yn lle yr b yn 2 ni'n mynd i osod minus a. Felly 9 yn hafel i 4a minus a plus c. Hafaliad dyn ni nawr mewn a c. Felly 3a plus c yn hafel i 9 yw hafaliad 4. Am newid a, hafaliad 1 mewn i 3, neu 3 peth. Felly 9 yn hafel i 4a minus 2 minus a minus c. Felly mae 6 minus minus yn mynd yn plus. Mae 6a minus c dyn ni. Felly hafaliad 5. A mae dyn ni 2 hafaliad nawr. 4 a 5 mewn dim ond a c. Felly ado'r rhain. Fel gallwn ni fod wedi gwneud y 2 a 3 gyda, ond dim ots. Felly adio 4 a 5 a ni'n cael 18. 3 a 6 yn gwneud 9a a mae'r c wedi diflannu. Felly mae a yn 2. Am newid nôl i 1 a ni'n cael bod b yn minus 2. Am newid nôl yn 4, hon. Felly mae 9 yn hafel i 3a sy'n 2, so 6 plus c, felly mae c yn gorfod fod yn 3. Dull arall, wrth gwrs, gallai fod ni'n amnewid gwerthoedd x i fewn i'r hafaliad yma. Felly os yw x yn minus 2, y minus 2 gyda ni lluosi 9 plus 9 gyda ni ar y chwith. A os yw x yn minus 2, bydd y bracet x plus 2 yn 0. Felly bydd y term yna'n diflannu a'r term yna'n diflannu. Gadael ni dim ond gyda c lluosi gyda minus 2 minus 1, sef minus 3c yn hafel i minus 9 wedyn. Minus 18 plus 9
yn rhoi minus 9, felly mae c yn 3. Fel gyna. Os yw x yn 1, bydd ni'n gallu cael gwared y bracet sy'n x minus 1, achos os di x yn 1, bydd yna'n 0, felly bydd ni'n gallu cael gwared y bracet yna, neu'r term yna i gyd, a'r term yna, gan bod ni'n lluosod y 0. Felly, gosod x yn hawlu 1, mae'r ochr chwyth yn mynd i fod yn 9 plus 9, a mae'r ochr dde yn mynd i fod yn a lluosi 1 plus 2 yn 3 wedi sgwario, mae'r ddau derm arall yn 0. Felly mae 9a yn haflu 18, a yn haflu 2. A wedyn, does dim un bracet arall gyda ni, ond gallen ni fod yn defnyddio x yn haflu 0, ac mae x yn haflu 0 yn rwydd, bydde dyn ni 9 ar ochr chwyth, bydde dyn ni 4a, bydde dyn ni minus 2b, a bydde dyn ni minus 1c, a ni'n gwybod a c, felly gallen ni fod yn wneud yna. A dyna ni. Efallai dull yn symlach fyddai ystyried cyfernod x sgwar. Felly edrych ar beth mae x sgwar gyda ni. Felly rhan o'r ddau ddull. So ni wedi defnyddio x minus 2, x yn 1 i gael gwared y bracedi, ond mae x sgwar yn rwydd ar ochr chwyth, mae 0 dyn ni, ar ochr dde mae ax sgwar plus b x sgwar a dim c. Ni'n gwybod beth yw a, felly mae b yn mynd i fod minus 2. Felly gan ddefnyddio unrhyw ddull, dyna'r ateb rydyn ni'n cael. 2 dros x minus 1, minus 2 dros x plus 2, a 3 dros x plus 2 wedi sgwario. Cofiwch, os ych chi angen trio cyfuno'r yna i weld os dwi yn mynd â chi nôl i'r ffracsiwn gwreiddiol, croeso. Ffracsiynau pendrwm. Beth ydyn ni'n neud gyda ffracsiynau lle mae gradd y top yr un peth neu fwy na gradd y gwylod? Gallwn ddod ar draws sefyllfa lle mae gradd rhifiadau yn hafel neu fwy na gradd yr enwadur. Mae gyda ni x yn pwy 4 ar y top, a mae gyda ni, os ni'n lluosi mas, x cube ar y gwylod. Felly mae hwn bendant yn pendrwm. Yn gyntaf, rhaid ehangu'r enwadur. Felly, lluosi hwnna mas, x minus 1 di sgwario, lluosi x plus 2, yn ni'n cael x cube minus 3x plus 2. Nawr, gallech chi rannu hir, neu gallwn rhannu'r efiadur gyda'r enwadur a darganfod ffracsiynau rhannol ar gyfer beth ar ôl, neu dileu rhannau o'r efiadur nad ydym angen, a gwneud hwnna'n ara 10. Felly, dyna beth sydd ni ar y gwylod. So, os ni'n mynd greu hwnna ar y top, os nawn ni x lluosi x cube minus 3x plus 2, a cawn ni x4 minus 3x sgwar plus 2x. Felly x lluosi'r enwadur sydd ni fyna. Felly beth sy'n ar ôl? Wel, x y pwy 4 yma. 3x cube, angen hwnna yna ni. Y minus 2x sgwar, ond mae gyda ni minus 3x sgwar. Felly mae rhaid i ni adio x sgwar. Mae 5x yn ei fod, a mae gyda ni 2x, felly mae angen 3x arall, a mae minus 3 dyn ni. Felly mae'r top yma yr un peth a beth oedd dyn ni'n wreiddiol. Ond, bod ni wedi creu ffactor ar y dechrau. Nawr ni'n mynd i rhannu'r ffracsiwn yma mewn i'r darn cyntaf yma plus y darn ola. Darn cyntaf yma yn x lluosi'r enwadur, felly bydd yr enwadur yn cynslo. A wedyn gadael ni 3x cube plus x sgwar minus 3x minus 3. Nawr mae hwn dal yn pendrwm achos mae gradd y gwylod a'r top yr un peth. Mae hwnna'n golygu mae'r gwylod yn gallu rhannu mewn i'r top. Felly ni'n mynd i wneud yr un peth. Felly mae x gyda ni, a ni'n mynd i greu 3 o'r enwaduron, o'r enwadur. Felly 3 lluosi x cube minus 3x plus 2. So beth sy'n ar ôl gyda ni nawr? Does dim x sgwar, felly mae angen yr x sgwar yna ni. Ar gyfer yr x, mae plus 3x i angen yna ni, a mae dyn ni minus 9x,
Felly mae angen i ni adio 12x. Ar gyfer gysolnyn, ni angen y -3 a mae gyda ni +6. Felly mae angen -9 nhw ni. Nawr, chi'n gallu gweld, os ni'n gwahanu'r ddau darn yma'r ffracsiwn sydd ar ôl, mae gyda ni 3. Mae'r x³ -3x plus 2 yn canslo a gadael fi dy'r ffracsiwn sydd ar ôl x² plus 12x minus 9 dros yr enwadur. A mae hwnna nawr yn bondrwm. So mae hwnna yn ffracsiwn iawn. Felly ni wedi creu x plus 3 plus y ffracsiwn yma. A os chi'n neud rannu hir, byddech chi'n cael yr un peth a gadael chi dy hwnna ar y gwylod. Nawr mae angen i ni wneud dadelfennu yr ffracsiwn yma. Triwch chi ddarganfod y ffracsiynau rhannol ar gyfer y ffracsiwn sy'n weddill. So, gadael hwnna i chi wneud. Cofiwch mae ydych chi un ffactor yma, ffracsiwn yma, un gyda yr x minus 1 wrth ei hunan a un gyda x minus 1 disgwario. Felly gadael hwnna i chi, ond os ych chi moyn dalio'r fideo neu edrych nôl yn y fe wedyn, dyma'r ateb yn dod yma. Felly x plus 3 minus 29 dros 9, x plus 2, plus 38 dros 9, x minus 1, plus 4 dros 3, x minus 1 wedi sgwario.